Самаан сайыны уруйдуур кэрэхсэбиллээх кэрэ кэммит, күлэн-үөрэн күлүмнүү оонньоон дьэ кэллэ, дьэ үүннэ. Үгүс үйэлэри мөҥүөннээн, уҥуордаан умуллубакка, үгэскэ кубулуйан тиийэн кэллэ саха ыһыаҕа. Эллэй омоҕой саҕаттан, утумнанан сайдан үүнэн, ситэн сириэдийэн кэллэ, дьэ кэллэ. Дорообо күүтүүлээх күөх сайын, дорообо илгэлээх уйгу быйаҥ. Дорообо эрчимнээх эдэр саас. Дорообо дьоһуннаах ытык кырдьаҕас. Дорообо дьол үөрүү түһүлгэтэ, дорооболорун күндү көрөөччүлэр. Маанылаах ыһыаҕы төрүттээтэхпит буоллун, уйгулаах олоҕу тэлгээтэхпит буоллун. Күндү бар дьоммут, кэрэ ыһыаҕы күөдьүтэммит санаабытын көнньүөрдүөҕүҥ. Бу көстөр күөх сайын эргиллэн кэлбитин эҕэрдэлии көрсүөҕүҥ. Улуу Кыайыы 75 Чурапчы улууһа тэриллибитэ тоҕуон сылларыгар анаммыт ыһыах быһа биэриитин саҕалыыбыт. Күндү биир дойдулаахтарбыт, Чурапчы улууһун дьоно эһэргэтэ, үрдүк айыыларбытыгар сүгүрүйэр ытык түгэммит кэллэ. Алгыс тыл иччитин, хомоҕой тыл хомуһунун, өйдүүн санаалыын кыттыһан, эттиин-сиинниин налыйан, ис сүрэхпитигэр иҥэринэн алгыс тыл алыбын ылыныаҕыҥ. Сорох кырдаалбар кынтар кантаһала кылбаманан танаста кыраһыабай бэйэлээх кырай халлаан кыргыттара наскылдьыйан хамаларын Көрө сөхтүм Туойуллубут тоҕус томтордоох, ырыаҕалламмыт хатыҥ чараҥнаах, чулуу дьонноох Чурапчым сиригэр маннык бэйэкэлээх, мааны мандардаах Маҕаайалааһыгар аан дойдуга аккам ыарыы адаҕыйдар даҕаны, орто дойдуга одоҥ ыарыы охсулуннар даҕаны, сири-дойдуга сидьиҥ ыарыы сиэҥин иийдэр даҕаны, күн бүгүн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара буоларбытынан, көхсүттэн көнтөстөөх күн айыы дьоно буоларбытынан, ибир самыыр илдьиттээх, илгэ быйаҥыгайдаах, итии куйаас эргиннээх, арыы сүөгэй далбардаах, сөҥ сөлөгөй сүдүрүүннээх, самаан сайын барахсан салаллыбыт аатыгар, Чурапчыбыт барахсан дойдубут аатыгар, Улуу Кыайыы аатыгар, дьоллоох олох туһугар, кэлэр кэскилбит туһугар төрүт өбүгэлэрбит төлкөлөөбүт төлкөлөрүнэн, ытык кырдьаҕас дьоммут ыллаабыт ырыаларынан алгыс баһын сыалыыбын. Аалуоппутун тигинэччи айахтааҕым сайбатах ас үрдүн арыйан тураммыт Алгыс баһын сыалыыбын. Бырдьа бытык, түүччү кыламан, маҥан баттаҕа чэнчик, аал уотум иччитэ, аан уххан тойон сириэмэһэкэ. Аҕамын аҕахтаах арыытынан саха саламаатынан аһатан күндүлээн, ааттаһан көрдөһөн эрэбин. Тоноҕостоох бэйэм тоҥхойон, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, аҕамын аҕахтаах ырыт оҥоһуллубут араҕас алаадьыннан аһатан күндүлээн, ааттаһан көрдөһөн. Бэттэх көрөн мичик гын, антах көрөн күлүм аллай. Аан алаһаҕын астуу, билэйдиэккин тэлэй дуу. Үөһээ үрдүк айыларга тахсаары гынным. Соргулаах суолбун тобулан кулу, аргыстаах аартыкпын арыйар кулу. Аһаа, асхарый, чалларый, митик гын, күлүм гын. Алгыс хаан аргыстаах, аттарайыыһы хотунум, хат кыыс, омук күн күбэйиэтэ, хас уол омук дигатаҕа аҕата. Сирдээҕи киһи буолар кэскилбитин кэскиллээ, киһи буолар талбаталааммыт араҥаччылаа. Уруй! Уруй! Кэскил кэһиилээх, көлүкэ төргүүлээх, эҕэрдэ эркиннээх, эдьээн иэйэхсит хотунум биһиэхэ үчүгэйи санаалыы биһиэхэ бигатаҕа биһиктээх, биһиктээх ону биһиэхэ билгэлээн, төннүбэт төрүөҕү биһиэхэ төлкөлөөх. Ийэбит ууһун туорпут тураҕыбытын, аҕабыт ууһун аҥаардас аатырдын. Уруй! Уруй! кэнэҕэс да кэмнэргэ Мойбордоо тойон барыл сэргэҕэр симэхтээх сылгыһын симиэхпит, көйөргө кымыһы көтөҕүөхпүт, сиэллээх күтүөйдэтиэхпит, чороон айах тускутун тутуохпут, кэриэн айах айах кэскилин тэрийиэхпит. Уруй! Уруй! Хотой буолар кубулҕаттаах Сүрхан Күнэрилик Помпорун хотой Түмсүүбүтүн түстэ Доҕордоһуубутун оҥкулла Дойдубут Чурапчыбыт барахсан инники сайдыытын туһугар биир сомоҕо буолан үлэлиэҕин, хамсыаҕын. Айыы дьонун ахтан ыарыыттан араҥаччылаа, күн дьонун куһаҕан ыарыыттан көмүскээ. Уруй! Уруй! Дьоҥҥо сүрү-куту биэрбит идэ айыыта ап-хомуһуна уолугун төрдүгэр улар саҕурдаах уолуйан уһуктар Улуу Суорун Тойон саха кэскилэ кэрэмэс, саха олоҕо туйгун. Күн өркөн улууһун дьоно буолабыт. Улуу Суорун Тойоҥҥо кырдьаҕаска уруйда айхалла диэҕиҥ, аны даҕаны кэмнэргэ аһынар хараҕын аралдьыппатын. Уруй! Уруй! Этиҥ буолар идэлээх Оро буурай улуудапсы Сөҥбуурай тойон хас сайын аайы илгэ быйаҥ илдьиттээх этиҥнээх ардаҕынан биһини күндүлээ. Алаас алаайы ата күөхпүт алы түүннүн үрэх-үрэх аайы өлгөм оппут өрө үүннүн. Уруй! Уруй! Дьылҕаһыт, дьылҕа хаан, үчүгэй өҥүөт сырдыгынан сыдьаан. Төннүбэт төрүөҕэ биһиэхэ төлкөлөөҥ, кэнчээри ыччаппытын кэскиллээҥ, үүнэр ыччаппытын дьоллооҥ, кэнчээри ыччаппытын кэхтэр кэскиллээмэҥ, ыччат дьоммутун тарыйаахтаамаҥ. Уруй! Уруй! Сыгдааннаах Чыҥыс Хаан уордаах Одун Хаан аҕыс иигилээх саҕалаах аан дойду олоҕун оҥкулун оҥорооччулар иннинэн сирэйдээх киһи барахсан хабараан сэриитин тохтотуҥ охсуһууну өлүүнү суоҕуҥ Үс сүөдэл күлүккүтүгэр үҥэбин, көрдөһөбүн, ааттаһабын, уруй! Уруй! Мэҥэ халлаан үөһэ өттүгэр олохтоох үгүһү үөдүппүт, элбэҕи тэниппит, үүнэн баран өлбөдүйбэт оттоох, көҕөрөн баран хагдарыйбат мастаах, үөскээн баран өлбөт сүөһүлээх, төрөөн баран төннүбэт киһилээх, тахсан баран киирбэт күннээх, кыһына суох, самаан сайыннаах, үүт таас олбохтоох, үс аас бэйэлээх, үрүҥ айыы тойон аҕаккайбыт, аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дайдыга айыыһыттаах киһини айарын саҕана эйээн иэйэхситти этэрин саҕана эппит тыла киһи барахсан кырдьар мөлтүүр сааһыгар уҥуоҕа уйадыйан этэ-хаана эмэхсийэн кута-сүрэ күөх халлааҥҥа көтөн хаалар аналлаах диэн ол инник өттүгэр дьоллоох олох олорорго алаһа дьиэни тэринэргэ, алгыс баһын айхаллыырга, аал уот отторго, төрөтөр оҕону төлкөйүүргэ, иитэр сүөһү көрүлгэ аналлаах диэн айбыт айыыһыттарым айхаллаабыт айхалгыт. Чурапчы барахсан дьонун-сэргэтин алаһа дьиэтин аҕыс үйэ туххара дьатыма. Туруу бараан диэбитин тоҕус үйэ туххара туллан дьатымаҥ. Иэринэби диэбитин сэттэ баҕанатын сэттэ үйэ туххара үчэгинтимэҥ. Үөһээ бөҕөттөн үлүгэр үөрүүнү дуксурумаҥ, орто дойдуга одоҥ ыарыыны дуксурумаҥ, аллараа бөҕөттөн алдьархай бөҕөтүн тахсытыҥа. Мааны бастыҥ аккытыгар мактаат тэрийдибит, үрдүк үтүө аккытыгар үөрүү оҥордубут, ыраас ытык ааккытыгар ыһыах ыстыбыт. Бука бары аһаан, сырхаан туруҥ. Күөх уотунан күөмэйдээн күндүлүүбүт, аал уотунан айахтаан аһатабыт. Тоҕус үйэ тухары тохтон түспэт тускулаан, аҕыс үйэ тухары хамсаабат саталаах, сэттэ үйэ тухары сиэгинийбэт сирдэрэ. Харыстааҥ, харыһыйыҥ, арчылаан ааһыҥ, көмүскээҥ. Уруй буоллун. Айхалананнан эһиэхэ Уларыйбат дугуй бараан, улуу дуоҕай аатмаҕан, төлөрүйбэт өһүллүбэт төлкөлөөх анабыллаах аналгыһым аҕыс үйэ тухары айхаллана турдун. Силиктээх силик силлиэм тоҕус үйэ тухары туругура туоллун. Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй тускул! Уруй тускул! Айхал мичил! Айхал мичил! Чурапчы улууһа республикаҕа үтүө түмүктээх үлэтинэн, албан ааттаах үлэһит дьонунан аатырыан аатырар, сураҕырыан сураҕырар. Чурапчы арылы алаастарыгар үлүскэннээх үлэни үмүрүтэр, кыһарҕаннаах кыһалҕалары быһаарар хотуу үлэһит дьон төрүүр-ууһуур буоланнар, Чурапчы быһыытынан күүстээхпит, Чурапчы быһыытынан бииргэбит. Ол курдук төрөөбүт түөлбэбит Чурапчыбыт, олохсуйбут маанылаах сирбит үүнэ-сайда, чэчирии, тупса турарыгар көмөлөһөллөр тэрилтэлэр. Үлүскэннээх үлэни үмүрүтэр үлэһит дьоннортон саҕыллар. Күндү доҕоттор, үрүн тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии баһылыгар Андрей Тимофеевич Ноговицыҥҥа уонна улуус депутаттарын сэбиэтин председателигэр Афанасий Афанасьевич Захаровка. Көхсүттэн тэһииннээх, көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэс санаалаах күнүм улууһун дьоно Арҕаһыттан тэһиннээх Айыы-хаан удьуордара Ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ытыктабыллаах ыалдьыттар, дойдум дьоно сэргэтэ. Ойон тахсар күммүт уоттанна, унаар сайыммыт дьэ бу түстэ. Улуу тунах туругурда. Олорон ааспыт удьуордарбыт, айан хаалларбыт алыптаах, алгыстаах тыллара түстэ. Онон төрөппүт төрүттэрбит төлкөлөөбүт түһүлгэлэрин бу бүгүн салгыы тэрийдэхпит буолуохтун. Түөрт сылы мэлдьи түбүлээбит түөкүн сэриитэ төрдүттэн эстэ эстибитэ 75 сылынан, тапталлаах Чурапчыбыт 90 сылынан бу уруй чорооммутун кырылыы кыынньар кымыһынан, кырылыы кыынньар арыылаах кымыһынан толору кутан уруйдаатахпыт, өрө уунан айхаллаатахпыт буолуохтун. Ытыктабыллаах Чурапчым улууһун олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар, эһигини барыгытын бүгүҥҥү Үрүҥ Тунах ыһыах күнүнэн Чурапчы улууһун администрациятын тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары билэбит, быйылгы ыһыахпыт уустук быһыы-майгы кэмигэр ыытыллар. Ол гынан баран, Чурапчы улууһун администрацията, улуустааҕы культура управлениета, нэһилиэктэр баһылыктара бары сүбэлэһэн бараммыт, быйылгы ыһыаҕы быһа эфиринэн айылгыттан оҥорон, туох баар сиэрин-туомун тутуһан туран ыһыаҕы ыһыах курдук ыытарга былааннааммыт дьэ бу саҕалаатыбыт. Мин этиэм этэ, быйылгы ыһыахпыт Чурапчы улууһун ыһыаҕа Улуу Кыайыы 75 уонна тапталлаах Чурапчыбыт төрүттэммитэ 90 сылыгар ананар. Онон биһиги бүгүн хайаан даҕаны улууспут историятын санаан, ахтан ааһар ытык иэспит буолар. Бары билэбит, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр уонна хоту күүс өттүнэн көһөрүллүү буолбута биһи улууспутугар улахан айгырааһыны таһаарбыта. Онно барытыгар биһиги дьоммут туруулаһан туран үлэлээннэр, кырдьаҕас көлүөнэлэрбит, үлэ ветераннара, тыы хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара уонна сэрии оҕолоро бары түмсүүлээх буолан бииргэ үлэлээннэр олоҕу, эйэлээх олоҕу туппуттара, үлэни-хамнаһы тэрийбиттэрэ уонна Чурапчыбытын сайыннарбыттара. Онон мин түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү ытык ветераннарбытын, сэрии кыттыылаахтарын, кинилэр оҕолорун уонна бу хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарын өссө төгүл туспа эҕэрдэлээн туран эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри, дьолу баҕарабын. Биһиги билиҥҥи көлүөнэ дьоннор эһиги түөгөскитин салхааммыт Чурапчыбыт улууһугар үлэлии-хамсыы уонна бу улууспутун сайыннара сылдьабыт. Чурапчыбыт улууһа республикаҕа биир бастыҥ үлэлээх уонна сайдыылаах улуус буоларыттан биһиги астынабыт уонна киэн туттабыт. Кэнники сылларга Российскай Федерация Президенэ Владимир Владимирович Путин уонна биһи Сахабыт Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ыытар политикаларыгар, оҥорбут программаларыгар, тыа сирин сайдыытын программатыгар Чурапчы улууһа күүскэ ылсаммыт үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бу программаларга олоҕуран элбэх тутуулар, суол, суол оҥоһуута, газ киириитэ, үлэ-хамнас ыытыллар. Бу күннэргэ Кытаанах оскуола саада тутулла турар Хайахсыкка оскуола саад тутуутун конкурска биллэрдибит. Суоллар тутуллаллар уонна Чурапчы селотун гаастааһын күүскэ ыытылла турар. Инникитин даҕаны бу хайысхаҕа, бу программаҕа биһиги элбэх үлэни ыытарга хамсыырга былаанныыбыт. Онон түгэнинэн туһанан Российскай Федерациябыт салалтатыгар, республикабыт салалтатыгар биһиги чурапчылар махтаныах уонна кинилэргэ сүгүрүйүөх тустаахпыт. Уонна итиннигэ этэн тураммыт биһиги Чурапчы дьоно-сэргэтэ кинилэр тыа сиригэр ыытар политикаларын толору өйүүбүт диэн этиэхтээхпит. Итинниктэри этэн туран быйылгы бу үрүҥ тунах ыһыах уустук быһыыга майгыга барбытын да иһин биһиги син биир бэйэбит сиэрин-туомун барытын толору тутуһан ыытаммыт эһиэхэ быһыаҕынан ол эбэтэр үрүҥ айыылар Итиитик истиҥник улуус депутаттарын аатыттан эҕэрдэлиибин. Быйыл ураты сыл, ураты ирдэбиллэрдээх, ураты үрдүк суолталаах дааталардаах сыл. Ол курдук Кыайыы 75 сылын бэлиэтиибит уонна биһиги төрөөбүт Чурапчыбыт 90 сылын бэлиэтиибит тэриллибитэ. Онон биһиэхэ быйылгы ыһыах элбэх улахан суолталаах ситиһиилэри кэпсиир уонна инники олохпутугар хайдах үлэлээн-хамсаан дойдубутун, Чурапчыбытын туругурдан сайыннарар санаалары, соруктары туруорар. Андрей Тимофеевич бэлиэтээн аһарда элбэх үлэ ыытыллан кэллэ, ыытылла турар, өссө да ыытыллар былааннардаах. Онон биһиги чурапчылар түмсүүлээх буолуохтаахпыт. Бу быйылгы ыһыахха түмсэммит, төһө даҕаны онлайн буоллар, биир санаанан, биир сүбэнэн дойдубут туһугар, Чурапчыбыт туһугар бу сырдык алгыһы ылынан, дьоммутугар-сэргэбитигэр үлэбитинэн-хамнаһынан күүс-көмө улууспутун сайыннара туруоҕун диэн ыҥырабын. Өссө төгүл самаан сайын мааны бырааһынньыгынан, үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин, баҕарабын барыгытыгар дьолу, доруобуйаны, быйыл оппут үчүгэйдик үүннүн, сир аһа үүннүн, биһиги һылгыбыт, ынахпыт уойан, эмиһээн быйыл кыстыкка үтүөтүк киирдин, быйыл хайынтан элбэҕи туһаныаҕын, төһө даҕаны уустук буоллар, төһө даҕаны хааччахтар буоллунар, биһиги түмсүүлээх буоллахпытына, бу дьаҥы кыайыахпыт, уустуктары ааһыахпыт, биһиги Чурапчыбыт сайда турдун, сахабыт норуота сайда турдун, сахабыт сирэ үүнэ чэчирии турдун. Уруй, айхал, ытык мааны дьоммутугар, уруй, айхал, биһиги ытык бырааһынньыкпытыгар, үрүҥ тунах ыһыахпытыгар. Решением Улусного районного совета депутатов муниципального образования Чурапчинский Улус район за значительный вклад в социально-экономическое развитие Улуса и многолетний добросовестный труд звание «Почетный гражданин Чурапчинского улуса» присваивается Барашкову Филиппу Филипповичу, заслуженному энергетику Республики Саха-Якутия, почетному ветерану труда и энергетики, почетному гражданину Чурапчинского и Бахсытского наслегов. Почетное звание «Почетный гражданин Чурапчинского улуса» присваивается Варламову Андрею Алексеевичу, заслуженному за технику Якутской АССР, ветерану труда, почетному гражданину Мугудайского наслега. Почетное звание «Почетный гражданин Чурапчинского улуса» присваивается Платонову Герасиму Степановичу, отличнику потребительской кооперации Российской Федерации, члену Союза журналистов России, почетному ветерану труда, торговли и спорта, почетному гражданину Чурапчинского наслега. Звание «Почетный гражданин Чурапчинского улуса» присваивается Амосову Алексею Дмитриевичу, кандидату химических наук, лауреату премии правительства Российской Федерации в области науки и техники, основателю и первому директору Института разработки средств медицинской диагностики ЗАО «Вектор Бест». Алексей Дмитриевич проживает в городе Новосибирске. Күндү доҕоттор, Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт түмсүүтүн салайааччыта Иван Константинович Макаров уонна убаастабыллаах биир дойдулаахпыт Иннокентий Николаевич Аммосов Чурапчы олохтоохторугар үрүҥ илгэ ыһыаҕынан эҕэрдэлэрин быһа эфирынан тиэрдэллэр. Күндү биир дойдулаахтарбыт, Чурапчы улууһун бары олохтоохторо, ытыктабыллаах аҕа баһылыкпыт Андрей Тимофеевич тапталлаах Сахабыт сиригэр самаан сайын кэлбитинэн уонна үрүҥ тунах ыһыах ыһыллар кэмэ үүммүтүнэн куоракка олорор чурапчылар ааттарыттан итиитик истинник барыгытын эҕэрдэлиибит. Ыһыах диэн биһиэхэ сахаларга дьон мустар, түмсэр, биир санааҕа кэлэр, алгыс түһэрэр улахан тэрээһиннэр буоларын биһи бары бэккэ билэбит. Быйыл хара дьай туран бу үрүҥ тунах ыһыахпытын биир түһүлгэҕэ түмсэн бары биир буолан атаарбаппыт. Ол оннугар бу саҥа аныгылыы технология нөҥүө интернет ситимин нөҥүө бэйэ-бэйэбитин хайаан да эҕэрдэлэһэн, үрүҥ тунахпытын ыһан ааһыахтаахпыт диэн өйдөбүллээхпит. Ыһыах ыһыллыбатах, ыһыах буолбатах сыла мин санаабар сахаларга суох буолуохтаах. Ол быһыытынан быйыл дьэ утары көрсөн олорон буолбакка, интернет нөҥүө ыһыахтыыбыт. Онон дьэ барыгытын өссө төгүл бу Бүгүҥҥү ыһыах күнүнэн эҕэрдэлээн туран бэйэбит баҕа санааларбытын, алгыспытын этиэхпитин баҕарабыт. Ыһыах ыһыллар кэмэ диэн бу саамай саха сиригэр күн уһаан, үрдүк араҥаччылыы сылдьар үрдүк айыыларбыт сир сиргэ-уокка чугаһаан, алгыс тыла-өһө дьоҥҥо тиийэр, үрдүк айыыларга тиийэр, иһиллэр буолбут кэмнэригэр ыытыллар. Ол быһыытынан билигин биһиги сахалар бэйэ-бэйэбитигэр үтүөнү баҕарсыыбыт, бэйэ-бэйэбитигэр олохпутугар-дьаһахпытыгар ситиһиини баҕарарбыт бу билигин саамай тоҕоостоох кэмэ. Онон чабастанан туран мин бу куруук сөбүлүүр, таптыыр уонна кэтэһэр, астынар, ахтар Чурапчым дьоругар туһаайан эттэхпинэ, биһи куоракка олорор чурапчылар куруук эһиги үлэҕититтэн-хамнаскытыттан, эһиги ситиһиилэргититтэн онтон кынаттанабыт. Чурапчы туһунан биир үчүгэй тыл этилиннэҕинэ, Чурапчы туһунан биир үчүгэй солун кэллэҕинэ биһи онтон эгди буолабыт. Куруук Чурапчы буоларбытын умнубаппыт, куруук ахтабыт, саныыбыт. Онон дьэ Чурапчы ойууна бу быйылгы сайыҥҥа биһи баҕарарбыт диэн биһи дойдубутугар өҥ, оттоох, мастаах, элбэх сир астаах, быйаҥнаах үчүгэй сайын кэллин диэн. Уоннаттан биһиги улууспут ыытар бары үлэтэ-хамнаһа, олоҕо-дьаһаҕа, дьоно-сэргэтэ барыта туруктаах буоллун, чөл буоллун, биһигини араҥаччылыы сылдьар Үрүҥ Аар Тойон, үрдүк айыыларбыт куруук биһигини көрө-истэ, биһиги үлэбитигэр-хамнаспытыгар, олохпутугар-дьаһахпытыгар көмөлөһө ырыттыннар диэн бүгүн дьэ иһиллэр гына дорҕоонноохтук эһигини ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран итинник алгыспытын, алгыспытын этэбит. Чурапчы ситиһиититтэн дьон соһуйбат. Чурапчы бэйэтэ дириҥ историятын тухары куруук саха сиригэр инники күөҥҥэ сылдьыбыт буолан, элбэх үлэ-хамнаска, элбэх күрэххэ, элбэх культураҕа барытыгар инники күөҥҥэ сылдьар буолан, ханнык даҕаны ситиһиилэр буолуохтаан курдук ылыллаллар. Ону бу аныгы көлүөнэ чурапчылар дьоһуннаахтык иннин диэки халхыы илдьэн иһэллэр иһэргититтэн уонна онно биһиги кылааппыт баарыттан биһиги сүрдээхтик дуоһуйабыт, астынабыт. Куруук чэчирии хайда турдун биһиги төрөөбүт улууспут Чурапчы, биһиги дьоммут-сэргэбит ылбыт, ылыммыт былааннарын барытын толорон, олоххо-дьаһахха ситиһиилэрэ өссө үксүү сайда турдун. Ыһыаҕынан күндү биир дойдулаахтарым. Күндү биир дойдулаахтарбыт, өссө төгүл дьэ куорат Чурапчыларын ааттарыттан особенно Чурапчы оройуонугар эдэр сэнэх эрдэхтэринэ үлэлээн хаамса, үлэлээн хаамса, хамсаан ааспыт ветеран дьон ааттарыттан дьэ итиитик истинник самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Чурапчы оройуонун остуоруйатыгар биллэн туран биһиги аҕа көлүөнэ дьон билэрбит, көрөрбүт, эбэтэр ахтарбыт, саныырбыт олус элбэх. Улуу Кыайыы 75 сылынан сибээстээн быйыл кыһын, быйыл сайын, эбэтэр мантан күһүн Кыайыы 75 сылынан дьэ Сахабыт сиригэр, бүтүн Россия үрдүнэн эбэтэр чуолаан Чурапчы улууһугар туһаайан этэр буоллахха, сэрии ыар дьылларыгар биһи дьоммут хорсун быһыыны көрдөрбүттэрин туһунан биһи бэрт элбэҕи билэбит. Биһиги көлүөнэбит, эбэтэр билиҥҥи сааһыран эрэр көлүөнэ урут үлэлиир-хамсыыр эдэр сэнэх эрдэхтэринэ элбэх да ветераны биһиги кылыгыраспыт мэтээллэрдээх орденнардаах оҕонньоттору, оччотооҕу эдэр дьону биһи көрөн истэн улааппыппыт. Кинилэр этиилэрэ хаҥарыылара, кинилэр үлэҕэ-хамнаска туһаайан эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллара бу биһиэхэ улахан үөрэх уонна иитии суолтатын биһиэхэ эппитинэн хааммытынан наһаа иҥэриммит дьон биһи көлүөнэ буолабыт. Биһи көлүөнэ дьон улуус ыарахаттарыгар урукку биһи дьоммут кэпсиир кэпсээннэрин эт кулгаахпытынан, эт харахпытынан көрбүт-истибит буоламмыт, үлэ-хамнаска сыһыаммыт оччотооҕу кэми ылан этэр буоллахха, олох атын кэм этэ. Билигин олохпут таһыма олус сайынна уонна үүнүү-сайдыы, ыччат билиҥҥи көрүүтэ-истиитэ олох тосту уларыйда. Итинник кэмҥэ билигин биһи Чурапчыбыт оройуона улууһа сайдар-үүнэр, онтон биһи биллэн туран испитигэр үөрэбит уонна биллэн туран киэн туттабыт. Ол эрээри мин этиэхпин баҕарабын. Урукку кэм салайааччылара эбэтэр урукку кэм холкуоһун, сопхуоһун орто да сүһүөх буоллун, сэбиэт да председателлэрэ буоллунар, үлэ-хамнас туһунан олох атын өйдөбүллээхтэр этэ. Кинилэр хаһан даҕаны бэйэм маны кыайдыбыт диэн, маны оҥордубут диэн, бэйэм маннык буолуохпут диэн улаханнык эппэт-саҥарбат түгэннэрдээхтэр этилэр. Кинилэр мэлдьи үлэ-хамнас тупсарыгар, дьон-сэргэ олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар мэлдьитин түүннэри-күнүстэри кыһаллан үлэлии-хамсыыр түгэннэрэ олус элбэх этэ. Эдэр көлүөнэ дьоҥҥо кинилэр үлэ-хамсаан ааспыт кэмнэрин мэлдьи саныыр, ахтар, кэриэстиир биһиги ытык эбээһинэспит буолар. Биһи билигин нэһилиэктэртэн үөрэбит, саҥа ыччаттар нэһилиэк баһылыктарынан уонна улуус дьаһалтатыгар эбэтэр улуус мунньаҕын депутаттара атын көрүүлээх, атын истиилээх, Чурапчы үүнэн-сайдыан баҕарар ыччаттар элбэхтэриттэн. Ити барыта аал көлүөнэ үтүө көстөрүн дьэ эһи салгыыргыт салгыыргытыттан биһиги сааһыра барбыт көлүөнэ сүрдээхтик астынабыт уонна биллэн туран эһигиттэн биһиги сүрдээх элбэҕи эрэйэбит. Самаан сайын биһи дойдубутугар Саха сиригэр, особенно бүгүн биһиги төрөөбүт дойдубутугар Чурапчыга ыһыах маннык түгэнин биһи хаһан да өйдөөбөппүт. Бу ыарыы кэлэн биһигини манныкка тириэрпитин олохпут биир ураты көстүүтүн быһыытынан сыаналыахтаахпыт. Бу биллэн туран айылҕаны кытта сибээстээх буолуохтаах, айылҕаттан ааттаһыахтаахпыт, көрдөһүөхтээхпит. Онон мин баҕарыам этэ бар дьоммор, бары дьэ түмсүүлээхтик, үчүгэйдик, эйэлээхтик, үлэлээн-хамсаан дьоммут туһугар, дьон туһугар диэн үчүгэй өйдөбүллээх уонна үлэлээн ааспыт ветераннары мэлдьи өрө тутар, кинилэринэн киэн туттар боппуруостарга дьэ элбэхтик үлэлиэххитин-хамсыаххытын наада. Аҕыйах тылы үйэтитии боппуруостарыгар этиэм этэ. Билигин история олус элбэҕи дьэҥкэтик көрдөрөр, кэпсиир-ипсиир буолла. Сэрии ыарахан сылларыгар Чурапчы оройуона төһөлөөх алдьархай көрсүбүтүн туһунан бэйэ ыччаттарбыт дьэ билигин билэн-көрөн эрэллэр. Билбэт ыччаттарбыт өссө элбэхтэр. Онон дьэ биһиги Чурапчы историятын үөрэтэн тураммыт, Чурапчы үлэлээн ааспыт ытык дьоммутугар мэлдьи кэриэстиэхтээх уонна кинилэри үйэтитиэхтээх боппуруоска мэлдьи үлэлиирбит-хамсыырбыт наада. Барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны, ситиһиини, дьоллоох буолууну баҕарабын. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан өссө төгүл уруй-айхал! Уруй-айхал! Чурапчы улууһун олохтоохторун күндү-мааны ыалдьыттарын ыһыах ытык күнүнэн эҕэрдэлиир биир дойдулаахпыт Александр Дьячковскай ырыа саарын. Хатыҥнардаах, чаҥнардаах, хампа солкалаастардаах, тоҕус томтордоох Чурапчым дьоно-сэргэтэ самаан сайын кэлбитинэн, улууһум 90 сылынан, Улуу Кыайыы 75 сылынан, Улуу Тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун, үөһэ өттүгүтүттэн үргүөр үргүйбэтин, аллараа өттүгүтүттэн аргыар аргыйбатын. Уруй, айхал буолуохтун! Сахауран санаата арчылаабыт күн баайа айуун алманнаах аттах суоллаах бэлэҕи сахауран тимэҕи күннээх көмүс киэргэли өбүгэбит алгыстаах харысхалын бэлиэтэ үйэлэри уҥуордан үрүлүйэ дьириминэ кэрэн омох кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ. саха тарбаҕа айбыт дьоллоҕуора туйаарыма толбонно туналҕан көстүүтэ уран саха иэйиитэ сардаҥарбыт килбиэнэ уолан киһи соргула умсулҕанын кыһата үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэн омок кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэн омок кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ. Саха уран симэҕэ күннэх көмүс киэргэлэ өбүгэбит алгыстаах харысхалын бэлиэтэ үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэ номох кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэ номох кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэ номох кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ. Күндү доҕоттор, бүгүн Чурапчыбыт улууһун 17 нэһилиэгэ бары бииргэ үрүҥ тунах ыһыаҕы биһигинниин тэҥҥэ бэлиэтииллэр. Убаастабыллаах көрөөччүлэр улууспут нэһилиэктэрин баһылыктарын эҕэрдэлэрин истиэҕин. Сэргэх сибэккигэ сууланан, күөх дуйу бүрүнэн, чыычаах ырыатынан чугдаарыйан, самаан сайыммыт барахсан сылаас тыынынан илгийэн Сахабыт сиригэр тиийэн кэлбитинэн, үрүн тунах ыһыахпыт күнүнэн, махталаах тойон сүрэхпиттэн итиити истинник эҕэрдэлиибит! Кыйдааннаах кырыа кыһын кыйданан, кыстыгын этэҥҥэ туораан, күөххэ үктэммиппитинэн үөрүөҕүн, көтүөҕүн! Быйыл Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан биир дойдулаахтарбыт аатырбыт артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконов 110 сааһын уонна Василий Сергеевич Лыткин 100 сааһын көрсө Алаҕар нэһилиэгэр 75 үтүө дьыала сыла көхтөөхтүк баран иһэр. Күндү бар дьон! Алаҕар нэһилиэгин Чурапчы улууһун олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, быстыбат баяннаах, бостубат уйгулаах олохтонун, иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин, төрөтөр оҕоҕут төлкөлөннүн, ыр-бааччы олохтоох саха мааны ыала, дьоно-сэргэтэ буолан олохпут тупсарын, дойдубут сайдарын туһугар сүрэхпит тугу этэрин истэн, түмсүүлээх буолан үлэлиэҕин-хамсыаҕын, тупсаҕайдык дьаһанан, дьоллоохтук, чэгиэнник олоруоҕун. Дом, дом, дом! Убаастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо, сайын кэлбитинэн, ытык-мааны Арыылаах нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан эҕэрдэтэ тутун! Санааҕыт салалыннын, баҕа санааҕыт барҕара турдун, чэбдик, чөл олохтоох буолуоҕун! Сайын кэлбитинэн, дом, дом, дом! Үтүө күн буолуохтун бука бары Чурапчы улууһун олохтоохторо, Ытык Бахсым нэһилиэгим бука бары дьон дьонум-сэргэм. Эһигини самаан сайын салаллан кэлбитинэн, күөххэ үктэммиппитинэн итиитик истинник Бахсы нэһилиэгин дьаһалтатын, дьонун-сэргэтин уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бука бары этэҥҥэ буолуоҕун, барыгытыгар баҕарабыт дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны уонна бу биһиги оппут үүннүн бары кыстыкпытыгар этэҥҥэ бэлэмнэнэммит кыстыкпытын этэҥҥэ туоруоҕун диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин уонна куруутун бу айылҕабыт тыллыбыт бириэмэтигэр бары айылҕаҕа тахсан айылҕалыын алтыһан кэпсэтэн алтыһан ааһыаҕын кытаанах доруобуйалаах буолуоҕун бары ыарахаттар да үөскүүр түгэннэригэр бары биир санаанан салайтараммыт уустуктары этэҥҥэ туораан иһэҕин. Уруй айхал бүгүҥҥү самаан сайын салаллан кэлбит үөрүүлээх күнүгэр. Убаастабыллаах Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, Болтоҕо нэһилиэгин олохтоохторун, сайыны уруйдуур уйгулаах үрүҥ тунах ыһыаҕынан Болтоҕо дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Ыһыах биһиги түҥ былыргыттан илдьэ кэлбит бэйэбит культурабыт саамай өлбөт-сүппэт тыыннаах утаҕа буолар. Сылтан сыл бу бырааһынньыкпытын биһиги тупсаран, ситэрэн, дьоһуннаан, билигин судаарыстыбаннай национальнай бырааһынньыкка кубулуттубут. Бу ыһыахпытын көрсөрбүтүгэр аал уоппутун саламаатынан айах тутан, кымыһынан арчылааммыт, олоҥхоҕо туойаммыт, оһуохайынан уруйдааммыт, күүстээхтэр мадьынылар күрэхтэһэннэр, наһаа үчүгэйдик биһиги ыһыаҕы көрсөбүт. Ыһыахха оттон бары билэрбит курдук киһи эрэ барыта үтүөҕэ, кэрэҕэ, тапталга, доҕордоһууга, эйэҕэ дьулуһар ис кистэлэҥнээх бырааһынньыкпыт буолар. Ону таһынан ыһыах сарсыҥҥыбытын саргылыыр, ыарахаттары туоруур бу айылҕаны кытары алтыһаммыт, ону барытын кыайар күүс биэрэр саамай дьоһун күммүт буолар. Онон дьэ барыгытын ыһыаҕынан өссө төгүл уруйдуубут. Күндү убаастабыллаах Болугур нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара уонна Чурапчы улууһун бүтүн олохтоохторо! Ыһыах, ыһыах, үрүҥ тунах ыһыаҕынан бука барыгытын ыһыах ыһар саха омугун үгэһинэн, өртөн ыла бэлэмнэнэн үөрүү-көтүү аргыстанан ыһыах буолар күнэ үүнэн, ыаллар сарсыардаттан үгэс курдук ырыа-тойук, алгыс түһэрэн арчыланнылар. Улуу тунах ыһыах сахалар сүдү баайбыт, киэн туттуубут буолар улуу олоҥхобутун оһуохайбытын өрө тутан үрдүк айылҕаларга сүгүрүйэн, айгыр-сигилик айылҕатыттан кытта алтыһан ытык-мааны күммүт буолла. Доруобай буолун, дьоллоох буолун, алгыспыт арчыланан биирдии бэйэҕитигэр тиийдин, үөрүү өрөгөй үктэллэнэн, мэлдьитин үөрүү үрдүү турдун, уруй-айхал! Убаастабыллаах Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, эһигитини Кытаанах нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан самаан сайын саҕаламмытынан, чээлэй күөххэ үктэммиппитинэн, үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаламмыттарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Быйылгы ыһыахпыт уратылаах да буоллар, куйаар ситимин нөҥүө ыһыахтыыр да буолларбыт, бары бииргэ буоламмыт, хас биирдии ыал ыалынан, олбуорунан бэйэ-бэйэбитин кытта бииргэ буоламмыт үрүҥ тунах ыһыахтары этэҥҥэ көрсүөҕүҥ, самаан сайын кэлбитинэн күүстэ-уохта ылынаммыт кэлэр сылы күүскэ этэҥҥэ көрсүөҕүҥ. Баҕарыа этим быйыл эһиэхэ барыгытыгар быйылгы Улуу Кыайыы 75 сылынан Кытаанах нэһилиэгин үлэһит дьонун-сэргэтин аатыттан Чурапчы улууһун дьонун-сэргэтин өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Баҕарыа этим барыгытыгар. дьолу, хоргуну, үлэлээх буолуҥ, туруктаах буолуҥ! Чурапчы улууһун хас нэһилиэгин ахсын таас оскуолалар дьэҥдэйдилэр, айан суоллара аһылыннылар. Үөрэх кыһата киэҥник тарханныҥ, барыгытыгар дьолу-хоргуну баҕарабын. Чурапчы улууһун дьонугар-сэргэтигэр кытаанах дьонун аатыттан Уруй! Айхал! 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 Күндү Чурапчы улууһун уонна Одьулуунум нэһилиэгин ытык-мааны дьонун! Улуу Кыайыы 75 сылыгар, Чурапчы улууһа тэриллибитэ 90 сылыгар, Чурапчы улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сылыгар анаммыт Үрүҥ тунах ыһыаҕынан муниципальнай тэриллии Одьулуун нэһилиэгин дьаһалтатын бары депутаттарын ааттарыттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Одьулуун нэһилиэгин үлэһит дьоно бу үбүлүөйдээх ыһыаҕы үлэҕэ үрдүк ситиһиилээх, бу ыарахан кэми биир санаалаах түмсүүлээх көрсөллөр. Одьулуун нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ Чурапчы улууһун социальнай-экономическай, культурнай уонна духовнай сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэллэр. Үрүҥ тунах ыһыах ийэ айылҕабыт торҕо күөҕүнэн силигилээн тапталлаах одьулууммутугар самаан сайыны салайда. Өбүгэ саҕаттан үтүө үгэс быһыытынан илдьэ кэлбит өрөгөйдөөх бэлиэ күммүт Одьулууммут нэһилиэгин сиригэр-уотугар уйгулаах быйаҥнаах буоларыгар алгыһа тиийиэхтин. Одьулууммут сирэ сайда силигилии турдун, дьоммут-сэргэбит дьоллоох тускулаах буоллун. Ытык-мааны Чурапчыбыт улууһун дьоно-сэргэтэ, Айыы Сыдьаайдаах Тэйэр Хайаттан, Амма Бэттэн, Солоҕойук нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан үрүҥ тунах ыһыаҕынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Саргылаах саха дьоно буолан, аал уоппутун оттунан, алгыстаах аартыкпытын арыйан, үрдүк айыыларбытыгар сүгүрүйэр, арчыланар, араҥаччыланар күммүт үүннэ. Үрдүк айыыларбыт бэттэх көрөн мичик гынныннар, күлүм аллайдыннар, бар дьоннорун сылаастарынан сыдьаайдыннар, итиилэринэн илгийдиннэр. Күндү дьоммут, дьаҥҥа-дьаһахха бэриммэт чилгэр доруобуйалаах, тулуурдаах, инникигэ дьулуурдаах, ыраас өйдөөх-санаалаах буолуҥ. Нэһилиэкпитигэр үрүҥ илгэ үрүлүйэ сүүрдүн, сыспай сиэллээх хоноҕор муостаах хойдо турдун. Ыра санаалары, соруктары ситэн, олохпут-дьаһахпыт баай байылыат буолуохтун. Алгыс баһа сыаланнын, дом! Алан нэһилиэгин дьоһун-сэргэтин аатыттан Чурапчыбыт улууһун бар дьонун барыгытын самаан сайын сараллан көрбүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Кыайыылаах кулахайын, хотуулаах кулахайын, түмсүүлээх кулахайын. Күндү биир дойдулаахтарым, Чурапчы улууһун үтүө үлэһит, ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Хайахсыт нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үрдүк айыыларга сүгүрүйэн, уостубат уйгуланан, удьуорбутун ууһатан, сыдьааммытын кэҥэтэн, үөрэх-билии ылан, үүнэн-сайдан күн бүгүҥҥээҥҥэ кэллибит. Өбүгэлэрбиттэн илдьэ кэлбит норуот быһыытынан уратыбытын кэрэһэлиир тэрээһиммит ыһыахпыт суолтатын өйдөөн, дириҥ ис хоһоонун, хаамыытын сөпкө тутуһан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэн, салгыы чэчирии сайдан иһиэххэйиҥ. Уйгулаах ыһыахпыт Чурапчыбыт сиригэр кэскили кэрэһэлээтин, үлэһит дьон ситиһиитин ситимнээтин, кэнчээри ыччат инникитин түстээтин. Өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин тутуһан, үөһээ ыйылартан алгыс алҕаан, уоппут иччитин аһатан, быйылгы сайыммыт уйгу быйаҥнаах буоларын туһугар ыһыахта ыһыаҕыҥ, сирбитин аһатыаҕыҥ. Уруй айхал, уруй туску буоллун! Убаастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара, Хоптоҕом дьоно-сэргэтэ, күндү биир дойдулаахтарым! Эллэй эһээбит алгыс тылы этэн, уйгубутун уһаппытын, төннүбэт төлкөбүтүн түстээбитин, ас кэбиспит сиэрин ситэрэн, туомун тутуһан, айылҕалыын алтыһар, өбүгэ саҕаттан утумнанан кэлбит саха омук ыһыаҕынан хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран Хоптоҕо нэһилиэгин дьонун-сэргэтин уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу күн төһө да дьиэҕэ олордорбут, хас биирдиибит үрдүк айыыларга сүгүрүйэн, уостубат уйгуланан, удьуорбутун ууһатан, сыдьааммытын кэҥэтэн, өбүгэлэрбититтэн илдьэ кэлбит ыһыахпыт суолтатын өйдөөн, дьиэ кэргэнинэн үрүҥ тунах ыһыаҕы дьоһун-мааны дойдубутугар айхаллаан көрсүөҕүҥ. Баҕарабыт, санааҕыт хоту олоххут табыллан иһиэхтит, чугас дьоҥҥут үөрүүтүнэн дьолгут өссө туолан биэрдин, дьиэҕитигэр-уоккутугар бараммат, уостубат уйгу-быйаҥ олоҕу, үөрэххэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, биир санаанан салайтаран дойдубут туһугар кэҥээн-сайдаан, үллээн-хамсаан иһиэхэйин, ыалдьары билиммэккэ кытаанахтан кытаанах доруобуйаланын, уһун дьоллоох олохтонун. Убаастабыллаах Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини үрүҥ тунах ыһыаҕынан Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Былыр-былыргаттан сахалар ыһыах кэмигэр үрүҥ аар тойонтон алгыс ыланнар үлэлииллэригэр-хамныылларыгар күүс-көмө ылаллара. Бу күн биһиги бары эмиэ алгыс ыламмыт, дьоммутугар-сэргэбитигэр үтүөнү баҕараммыт бары бииргэ буолуохайын. Бу быйылгы ыһыахпыт юбилейнай ыһыах. Ол курдук Улуу Кыайыы 75 сыла, Чурапчыбыт оройуона тэриллибитэ 90 сыла. Онон бары бииргэ түмсэммит, үлэлээммит-хамнааммыт, нэһилиэкпит сайдыытыгар, оройуоммут сайдыытыгар үлэлиэхэйин-хамныахайын диэн. Барыгытыгар чөл олоҕу, доруобуйаны! Күндү мааны Чурапчыбыт нэһилиэгин бары олохтоохторун бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн үрүҥ тунах ыһыах ыһыллыбытынан Чурапчы нэһилиэгин депутаттарын ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Ытык-мааны кырдьаҕастарбытыгар, туруу үлэһит дьоннорбутугар, кэнчээри ыччаттарбытыгар Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Күндү ыһыах дьоно, эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, ыһыах күнүнэн эҕэрдэлээтэ Уйгу Николаева. Ичигэскээн салгын илгийэн, ийэ сир сылааһынан тыынна, иилии кууһа сүрэххэ тиийэн имэрийдэ эйэҕэс тыына. Күөх халлааҥҥа күлүмнүү тыган, көмүс кыымын ыста күн уота, күндээрийэ дьиримнии сытан, күөгэлдьийэ күллэ күөл уута. Кымыс кыынньан оһуохай оонньоон, кэккэлэстэ кытыйа чороон. Санаа санньыйар түүнэ сүттэ, сүрэх манньыйар күнэ үүннэ. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн, ыһыах күн. Күүтүүлээх күөх сайын эмиэ эргиллэн, далбарай чыычаах буолан туйаара ыллаата. Күөнэх балык буолан көрүлүү онньоото. Толоон сыһыы торҕо күөҕүнэн симэннэ, сылгы ынах сыһыы ахсын тарҕанна. Алгыс баа сыаланар үрүҥ тунах үрүлүйэр, үтүө кэмэ үүммүтүнэн үгүрү-сүгүрү айхал-мичил ананнын Сахабыт сирин, Чурапчыбыт улууһун дьонугар. Аан дойдуну аймаабыт хамсык кэм сатыылаатар даҕаны сахалыы үгэһинэн самаан сайыны айхаллыыр, алгыс ылынар кэрэ кэммитигэр куйаар ситиминэн ситиилэнэн, баҕа санаабыт бастыҥын салама баайан бигэргэтэн, бырааһынньыктааҕы биэриибитин саҕалыаҕыҥ. Икки час устата тиһигин быспакка WhatsApp номербытыгар бырааһынньыктааҕы эҕэрдэлэри күүтэбит, тута ааҕан иһиэхпит. Онон күндү доҕоттор чугас дьоҥҥутун, аймахтаргытын, улуускут дьонун-сэргэтин, ыраах толорор аймахтаргытын эҕэрдэлиэххитин сөп. Номербыт аҕыс 914 104 00 99. Эһиги эҕэрдэлэргитин эрэнэ күүтэбит. Улууспут тумас, тумус туттар дьонун кытта быһа холбонуулары сэргии көрүөхпүт уонна эрдэ биллэриллибитин курдук, мин тэлгэһэм түһүлгэтэ Инстаграм күрэххэ алаһа дьиэҕит тэлгэһэтин бырааһынньыктыы симэммит түһүлгэтин, сандалы хотойорунан сахалыы аскытын-үөлгүтүн сиэдэрэйдик симэнэн киэргэнэн, ыһыах тыынын иҥэринэн хаартыскаҕа түһэрэн Ысыах Чурапча 2020 уонна Мин тэлгэһэм түһүлгэтэ хэштегтары суруйан, Айылгы официальнай аккаунун бэлиэтээн ыытаргытын күүтэбит. Күндү доҕоттор, бу күрэххэ бириистээх буолуоҕа, ол курдук бастакы миэстэҕэ 5000 солкуобай, иккис миэстэҕэ 3000 солкуобай уонна үһүс миэстэҕэ 2000 солкуобайдаах Ситим маҕаһыынтан сертификаттар эһигини күүтэллэр. Күрэхтэһээччилэри эһиги түһүлгэлэргитин анал дьүүллүүр сүбэ сыаналыаҕа. Ол түмүгэ барыта киэһэ сэттэ чаастан лотерея тэҥнээһинин кэмигэр буолуоҕа. Онон дьэ хаартыскаларгытын бу онлайн ыһыах түгэннэрин үйэтитэн айылга официальнай аккаунан этиллибит хэштегтары туһанан ыытаргытын күүтэбит. Күндү доҕоттор биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Билигин дьэ биһи быһа холбонууларга киирэбит. Ол курдук биир дойдулаахпыт Марк Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальный колледж преподавателя, Кыл Саха төрүт дорҕоон ансамблын солиһа Артур Ньургустанович Семенов биһиэхэ быһа эфиргэ холбонор. Үтүө күнүнэн, күндү Үтүө күнүнэн, Артур. олохтоохторо. Барыгытын үрүн тунах ыһыаҕынан ититик эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ, Артур. Артур бу биһиэхэ айылгыга эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Онон биһи кинини кытта күн бүгүнүгэр диэри төһө даҕаны үрдээн диэххэ преподаватель быһыытынан үлэлии кини дьоллоох Дьокуускай куоракка барбытын да үрдүнэн син биир күн бүгүнүгэр дылы чугас бииргэ үлэлээбит коллегабыт, табаарыспыт быһыытынан алтыһа, сэһэргэһэ, кэпсэтэ сылдьабыт уонна оттон кини саха билиҥҥи культуратын киэҥ эйгэҕэ тахсарын ситиһэ сылдьар биир киэн туттар ыччаппыт буолар. Онон дьэ, Артур саха сахатынан кэрэ, төрүт культурабытын, фольклорбутун, баай тылбытын, өспүтүн салгыы сайыннарыахтаах дьэ ыччат дьоммут буолаллар, онтон биирдэстэрэ биһиги Артурбут. Онон дьэ эниэхэ аҕыйах боппуруоһу биэрэрбитин көҥүллээ. Артур, эн эдэр киһи сиэринэн ыһыах күнүн дьэ хайдах уонна ханна көрсөҕүнүй? Эмиэ оттон дьон сиэринэн үгэстэрдээх буолуохтааххын, онтуойгун күндү көрөөччүлэргэ кэпсииргэр көрдөһөбүт. Атын билиҥҥи туругунан ыһыахпын манна дойдубар дьоммор Болтоҥоҕо кэлэн көрсө сылдьабын. А так улахан аҥарын наар үлэбинэн көрсөөччүм ыһыаҕы. Ыһыахтыы сиргэ ыһыах араллыытыгар, хабыллыытыгар онно сүүрэ-көтө сылдьар буолааччыбыт. Аны аты быйыл онлайн буолан бу дэриэбинэҕэ дьоммун кытта көрсө сылдьабын. Сөп, Артур, онтон Сарыал эмиэ вопростаах быһылаах ыйытар. Артур, эн бу киэҥ эйгэ дьаҥҥын үлэ киһитэ уопускаар ханна сынньанаргын ордук ордороҕун? Отпускаҕа ордук ордорорум диэн оттон мин отпуска бириэмэтигэр дьоммор дэриэбинэҕэ тахарбын сөбүлүүбүн. Чуолаан бу Болтоҥоҕо дьоммор, эбээлээхпэр Кындалга, онно оттуу дьоммор көмөлөһө диэн курдук сылдьааччым. Сөп, оннук бөҕө буоллаҕа диэттэн киэҥ сиринэн тэлэһийэр эдэр киһи биллэн турар эн төрөөбүт төрүт сиргиттэн энергия ылаҥҥын, дьонноргун кытта бииргэ буолан алтыһаҥҥын, бу Кындал диэн олус сакральнай дойду биһиги Чурапчыбыт биир маанылаах сирэ. Манна улахан ыһыахтар ыытыллар түбэлтэлэригэр алгыһа олус күүстээх буоларын бука бары билэбит. Онон оттон биллэн турар эн бэйэн дьоҥҥун кытта бу сынньанаргын сөбүлүүрүҥ сөбүлүүр эбиккин дии. Онтон чэ биир тарбахха баттанар ыччатпыт буоларын быһыытынан социальнай ситимнэринэн сирдэтэн көрдөххө, эн тас дойдуларынан тэлэһийэн, киэҥ силлэринэн көтөн сылдьаҥҥын дьэ саха культуратын тэнитэҕин дии. Онон айар үлэргэр, үлэҕэр ситиһиилэргин дойдуҥ дьонугар дьэ сэһэргэ эрэнники өттүгэр туох былааннардааххыный? Инники өттүгэр оттон былаан элбэх, ну былааннарбын маннык улаханнык сырдатарбын соччо ордорбоппун. Но билиҥҥи туругунан онтон бу пандемиянан, карантинын сибээстээн гастролларбыт барыта отмененнайдар. Барытын кэнникигэ диэн көһөрүллэн тураллар. Ону оттон дьигинэн омук сирдэринэн гастроллуу барыахтаах этим. Хас даҕаны государствонан. Аны билигин ити бу пандемиянан сибээстээн барытын көһөрөн туруорабыт. Онтон турук үчүгэй буоллаҕына барыахтаахпыт диэн. Артур бу хип билигин биһиэхэ эттилэр, эн буллаҕына бу Чурапчыбыт улууһун аатыттан Добун оһуохайга кыттаары сылдьар үһүгүн диэ. Ону Добун оһуохайын диэни көрөөччүлэрбитигэр кыратык кэпсиэн да. Добун оһуохай диэн аһаа буолаары турар. Билигин бу аҕыйах мүнүүтэнэн эмиэ эфиргэ тахсыахтаахпыт. Добун оһуохайы государственнай эстрада театра көҕүлээн ыытар. Онно улуустартан биирдии представитель ирдэннилэр. Онно ол Чурапчы ааттан миигин ылбыттара, ыҥырбыттара. Онно Түөт Дархан этээччилэр, биэс Дархан, Оһуохай Дархан этээччилэрэ оһуохай таһаараллар, онно биһиги улуустан улуустарбытыттан прямой эфиргэ быһа эфиргэ таххаммыт онно оһуохайдаһыахтаахпыт. Прямой эфири Государственная театр эстрадын ссылкатынан онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Онлайн оһуохай диэ. Онуттан хайдах быһыылаахтык буолары эһи оһуохайы таһаараҕыт, биһиги ону куйаар ситимин нөҥүө эһигини кытта тэҥҥэ хатылаһан түһэрсэн иһэр буоллахпыт дии. Аттан аха ол биэс дархан этээччилэр оһуохай таһаараллар биирдии-биирдии, онно биһиги хатылаһан иһиэхтээхпит, уонна эбиитин ол дьоннор киирэн иһиэхтээхтэр дии. Чэ, Артур, бу үтүө күнүнэн уонна көрөөччүлэргэ эн тугу баҕарыаҥ этэй? Баҕа санааҕын бука баһаалыста дьоҥҥор-сэргэҕэр ыыт, ыытыаҥ иннинэ өссө энигин биһиэхэ хомустаан иһитиннэрэргэр көрдөһөбүт. Олус диэн эн хомуһуҥ тыаһын биһиги аҕынныбыт. Оттон баҕарыам этэ биир дойдулаахтарбар, эдэр ыччаттарга, чурапчыларбар барыларыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, төһө даҕаны маннык бириэмэ буоллар, бэйэ-бэйэбитин харыстаан, дьиэбитигэр олороххайын диэн ыҥырабын уонна оттон уна хомуһум төһөн бэлэхтиибин. Артур Үрүҥ тунах махтал ыһыаҕынан. эйиэхэ, һэ? Махтал үрүҥ тунах ыһыаҕынан эйигин эмиэ. Онтон салгыы айаннатан баран Көрсө иһэбит. хайа Артур. Көрсө хайа. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы санатабыт. WhatsApp-ынан эҕэрдэлэргитин хомуйаларыбыт, онон нүөмэри суруйаргытыгар бэлэмнэнин, билигин бытааннык ааҕыам. Аҕыс 9 14 104 0 0 99. Салгыы быһа холбонуубутугар биһиэхэ баар буолуоҕа ырыаһыт арыылаах кэрэ куолаһа Татьяна Андросова-Андриана, ону тэҥэ оҕуруот аһынан улуус олохтоохторун сыллата хааччыйар меценат Данил Данилович Павлов, Чурапчы улууһун аатыттан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн республикатааҕы күрэҕэр кыттыахтаах Андреевтар дьиэ кэргэн кыттыыны ылаллара былааннанар. Бу тумус туттар дьоннорбут биһиэнэ сибээс үчүгэй буоллаҕына хайаан даҕаны биһиэхэ тахсаннар эмиэ биһини та быһа холбононнор биһи биэрибитигэр кыттыахтара диэн эрэллээхпит. Уонна эрдэ этиллибитин курдук бу этиллибит номерга WhatsApp Эҕэрдэлэр кэллилэр, номнуо бастакы эҕэрдэ, ону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Убаастабыллаах коллегалар, Чурапчы улууһун инники күөҥҥэ сылдьар үрүҥ халааттаах аанньаллара, бары үлэһиттэрэ. Барыгытын ис сүрэхпиттэн быйыл 40 сылын бэлиэтэнэр эмчиттэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьон олоҕун быыһыыр, эппиэтинэстээх үлэҕэ бары турабыт. Бары тутуспутунан күн бүгүн түүннэри, күннэри ыарыһах энергиэннээх эрэйин чэпчэтэр, үрүҥ тыынын өллөйдүүр үлэтигэр сылдьабыт. Барыгытынан киэн туттабын, дириҥ билиилээх, сымнаҕас илиилээх, уйаҕас дууһалаах буолан бу үлэни кыайа-хото үлэлии сырыттаххыт. Бары биир киһи курдук саха бастакы бырааһа Сокольников аатын сүгэр киин балыыһа эмчиттэрэ диэн үрдүк ааты тутан иннибит диэки эрдэн иһиэҕиҥ. Медицина сайдар, ону кытта тэҥҥэ хардыылаан иһиэҕиҥ. Ыарыһах махталын ыла туруҥ, толкуйдаабыккытын тобула, санаабыккытын саргылыы туруҥ диэн алгыспын тиэрдэбин күндү мааны коллегаларбар. Самаан сайын кэлбитинэн, уйгу быйаҥ ыһыаҕынан диэн эҕэрдэни кытта киин балыыһа кылаабынай бырааһын солбуйааччыта Александра Васильевна Седалищева бастакынан эҕэрдэлиир. Эмчит күнүнэн эмиэ бу айылгы норуот айымньытын дьиэтин аатыттан Эҕэрдэлиибит биһиги үрүҥ халааттаах аанньалларбытын. Күндү доҕоттор, эҕэрдэлэр олус элбэхтэр. Өссө биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук үрүҥ тунах ыһыаҕынан бары аймахтарбын Төлөйтөн төрүттээхтэри, Махсыымаптары, Артемьевтары, оҕолорбун Александры, Константин, Айыллаана, кырачаан сиэммитин Леваны Самаан сайынынан ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны, саха үгэһинэн этэҥҥэ буолууну баҕарабыт диэн эҕэрдэлэрин Төлөйтөн тиэрдэллэр. Салгыы баран иһиэҕин, ол курдук өссө биир эҕэрдэ кэлбит тумус туттар киһибитин, күндү тапталлаах аҕабытын Герасим Степанович Платоновы Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо знак аатын сүкпүккүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эдэр сааскыттан эрчимнээх, үтүө майгылаах, күүстээх санаалаах, үлэҕэ бэриниилээх, ытык-мааны, эрэллээх киһибит Герасим Степанович чэгиэн-чэбдик доруобуйалаах, олох үөһүгэр инники сылдьар мындыр сүбэһит буолуо диэн эрэнэбит. Куруутун дьол, таптал, табыллыы аргыстан. Наһаа-наһаа күүскэ таптыыбыт, сүгүрүйэбит, махтанабыт, аҕа, ийэ тапталларыгар угуттанан улааппыт оҕо олоххо бигэ туруктаах буолар диэн биһиги туспутунан эппиттэр диэн этэллэр. Элбэх оҕолоох биһиги Чурапчыбыт тумус туттар ыалларын Герасимовтар оҕолорун ааттарыттан аҕаларын Герасим Платоновтар бырастыы гынан Герасим Степановиһы эҕэрдэлээтилэр. Биһиги эмиэ кини бу эҕэрдэҕэ кыттыһан тураммыт Герасим Степановиһы эҕэрдэлиибит. Чэ уонна салгыы баран иһэбит. Уруйдуубут уйгулаах ыһыаҕы бырааһынньыктааҕы биэрии кэннэ Чурапчы улууһун кыахтаах уолаттара, күүстээх мадьынылара эгил-тэгил түсүһэр күөн күрэхтэрин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онон телефоннаргытын ииттэриҥ ытыска ууран телевизор нөҥүө тутан олорон көрөр гына Айылгы Чурапча YouTube каналга сурутуҥ. Онтон биһиэхэ WhatsApp-ка эҕэрдэлэрбит кэлэ тураллар. Эҕэрдэлэри өссө ааҕыахпыт. Онтон мин тэлгэһэм түһүлгэтэ күрэхпит эмиэ салҕанар. Дьэ билигин биһиэхэ Арыылаахтан Татьяна Андросова, Андриана быһа эфиргэ таҕыста. Биһиги киэн туттар ырыаһыппыт, Арыылаах күөрэгэйэ диибин уонна оттон эстрада театрын артыыһа Татьяна Андросова, Андриана. Үтүө күнүнэн, Татьяна! Үтүө күнүнэн! Бастатан туран энигин бу ыһыаҕынан, үрүҥ тунах салаллыбытынан, саха сайынынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Махтал, эһиэхэ эмиэ барыгытыгар эҕэрдэ. Уонна дьэ ыйытыктарга киириэҕин, дьиэ кэргэнинэн эн ыһыах күнүн хайдах көрсөҕүнүй? Артыыс буолуохпуттан миэхэҕэ ыһыах күнэ, атын да бырааһынньыктар барыта наар хайаан даҕаны кыттабын, хайаан даҕаны үлэлиибин. Ол иһин бырааһынньыгы уонна үлэни тэбис-тэҥҥэ дьүөрэлээн куруутун наар оннук көрсөбүт. А так дьиэ кэргэнинэн биһиги туох олох ханна эрэ бириэмэ быһан ылан аймахтарынан ийэн көрсүһээччибит уоннаттан дойдубар кэлэ сатааччыбын дойдум ыһыаҕар оччоҕуна наһаа үчүгэй ыһыахтаабыт курдук сананабын арылааҕым ыһыаҕар. Сөп. Оттон оннук бөҕө буолла дии. Бу киэн хиринэн сылдьар ити бу эн инникинэ эмиэ холбонон ааспыт Артур Семенов курдук эмиэ артыыс идэлээх киһи буоларын быһыытынан оттон эн биллэн турар сынньанарын бэйэн дойдугар кэлэн ыһыаҕы көрсөрүҥ эмиэ оттон туһугар энергияны биэрэр буоллаҕа дии. Онон оттон дьэ социальнай ситимнэргэ көрдөххө сыл ахсын тахсаан эн мин оттон эниин кэтээн көрөбүн куруут уонна сир аһын дьэ хото хомуйар кыыскын. Онон быйыл эмиэ оннук былааннааххын дии. Онтон быйыл дьикти баайы сыл буолла, хаһан буолбатах историяҕа киирэр дьикти сыл буолла быһалаах аан дойду үрдүнэн. Бу коронавируһунан сибээстээн дьон барыта дьиэбитигэр олоробут, бары буоллаҕа дии. Ону мин оттон коронавирус буолаатын кытары сразу карантин диэн биллэрээттэрин кытары олох сүрэхпинэн сэрэйэммин, сибиэһэй салгыҥҥа тыыныам этэ, түөрт муннукка хаайтарыам суоҕа этэ диэммин дойдубар тахсан хаалбытым. Сразу олох иккис күнүгэр этэ дуу. Хайдах тахсыбыппыный, сотору да бүтэрин диэх курдук таҥастаах, аҕыйах таҥастаах таҕыстаах. Онтон тахаммын маннык олоробун. Уоннаттан уже уһаан хаалла быһылаах. Онуттан билигин мантан аны уже самаан сайын саамай үтүөтэ дьэ оттон дэриэбинэҕэ буоллаа дии. Сир аһа, онтонун наһаа күүскэ кэтэһэбин. Особенно саамай сөбүлүүр сир аһым дьэдьэн. Дьэдьэни өлгүрбүн наһаа астынабын. Сайыны быһа сайыны быһа мин хадара санаабар наар дьэдьэннээн тахсабын олох. Наһаа таптыыбын дьэдьэнниирбин. Оттон оннук ти көрөөччүбүт ити социальнай ситимнэргэ Андриана дьэдьэнин рекламата курдук сороҕор буолан ылааччы. Эп, оннук дьэ. Оттон биллэн турар, бу тыа иһигэр үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Хайыаххыный оттон туора дьону кытта алтыспакка, ол пандемия диэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн уонна оттон бэйэн оҕолоргун игин кытта бу арыылааххар наһаа үчүгэйдик бу сайыны сайылаан, аны күһүн күүс бөҕөтүн ылынан, үлэҕэр оттон тахсан биһигини саҥа ырыаларынан, саҥа эстрада театрын туруорууларыгар кыттыыгынан күүтэбит. Уоннаттан дьэ көрөөччүлэргэ баҕа санаан уонна музыкальнай эҕэрдэҕин тиэрдиэҥ диэн эрэллээхпит. Күндү биир дойдулаахтарбын, Чурапчы улууһун олохтоохторун, ытык-мааны ыалдьыттарын, самаан сайын салаллан уйгу тунах ыһыахтарынан сүрэхпин эҕэрдэлиибин. Бу сыл өлгөм үүнүүлээх буоллун, сүөһүбүт аспыт, сылгыбыт наһаа үчүгэйдик сыл тахсар отун булуоххайыҥ. Саамай биһиги тыа сирин дьоно тыын боппуруоспут ол буолар, онон ону таһынан оппут-маспыт үүннүн, сир аспыт дэлэй буоллун, сайыммытыттан итини биһиги кэтэһэбит. Дьэ уоннуттан бүгүҥҥү бырааһынньык үөрүүтүн-көтүүтүн үллэстэн туран биир куплет эһиэхэ анаан ыһыах туһунан ырыатын бэлэх уунарбын көҥүллээ. Уйгулаах сайыммыт ыһыаҕын Тойуксут ырыата астыга Туус маҥан атынан хам Ой, мына кэсиппинчи. Чаттан сыанаттан ырааттаҕын буоллун буоллун биһи быһа эфиргэ олох туох да киэргэтиитэ да туга да суох тахсан олоробут онон дьэ салгыыр буоллаххына салгыыгын дьэ Татьяна. Тылларын өйдөөбөтө. Атын да буоллун. Бүгүн ыһыах күнэ, бүгүн бырааһынньык, бүгүн туох барыта көҥүллэнэр. Арлаҕым туһунан ыллыыр буллаам дии, арлаахха олорор киһи быһыытынан. Оҕо сааһым дьикти кэмэ, оонньоон ааспыт кэриилэрим, отоннообут ойуурдарым, Ойор күннээх дойдум, арыылаах, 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 кэрэҕиэн алаһыым. Арыылаах, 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 кэрэҕиэн алаһыым. Махтал. Махтал, Татьяна, биһиги биир дойдулаахпыт Андриана. Эйиэхэ бу арыылааҕыҥ курдук хас биирдии киһиэхэ сүрэҕигэр, быарыгар дойдута чугас буоллун. Ыһыаҕынан өссө төгүл. Махтал, эйиэхэ эҕэрдэ! Үчүйдик сайылан, Татьяна. Күндү көрөөччүлэрбит санатабыт, WhatsApp-ынан эҕэрдэлэри хомуйаларобут. Нөмербит 894 104 0099. Өссө эҕэрдэ көтөн кэлбит ол курдук күндү дьоммутун спорт школа томторгор олорор аҕабытын, эһээбитин, хос эһээбитин Иван Кириллович Макаровы, күтүөппүт Юрий Семенович Толстоухов уонна куоракка олорор убайбыт Михаил Иванович Макаров, балтыбыт Любовь Ивановна Макарова дьиэ кэргэттэрин үрүн тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран бары кэрэни, сырдыгы, баай байылыат олоҕу баҕарабыт диэн Амма Бөтүнүттэн Гурьевтар дьиэ кэргэттэрэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Салгыы өссө ааҕыахпыт. Ол курдук күндү ийэбитин, саҥаспытын Валентина Семеновна Посельскаяны үрүҥ тунах ыһыаҕынан 75 сааскын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт өссө өр кэмҥэ чэгиэн-чэбдик, үөрэ-көтө сылдьаргар. Махтанабыт эйиэхэ өрүүтүн, Таптыыбыт, ахтабыт өрүүтүн. Этэҥҥэ сырыт, Дьокуускайтан Посельскайдар эҕэрдэлээбиттэр. Ийэлэрин, саҥастарын Валентина Семеновна Посельскаяны эҕэрдэлэргэ эмиэ кыттыһабыт. Уонна өссө биир эҕэрдэни ааҕыаҕым, оннуттан быһа эфиргэ холбонууларбыт баар буолуохтара. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан Чурапчым бар дьонун эҕэрдэлээн туран ийэбэр Роза Васильевнаҕа үрүҥ халааттаах аанньаллар күннэринэн тус эҕэрдэ тиэрдиэм этэ диэбиттэр. Баҕарабын күндү ийэбэр доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, ыраас халлааны. Күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт Флегонтовтар дьиэ кэргэттэрэ эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Дьэ, она биһиги салгыы баран иһэбит. Кылгас сайыннаах Сахабыт сиригэр ыһыах ыһыллан бүттэ эрэ тыа сирин дьоно хас биирдии күнү көмүскэ тэҥнээн үлэни үмүрүтэр аакка түһэллэр. Ол курдук сир аһын хомуйан хаһааҥҥы оттук мас бэлэмэ дьиэҕэ-уокка, хаһаайыстыбаҕа араас түбүк уонна саха киһитин сүрүн дьарыга оттооһун. Дэлэҕэ даҕаны сайыҥҥы биир күнү сылы аһатар диэн өс хоһооно баара буолуо дуо? Быһа биэриигэ ситимҥэ тахсар Мындаҕаайыттан Данил Данилович Павлов. Оҕуруот аһын үүннэриитин дьарыгырар хаһаайыстыба салайааччыта меценат. Данил Болҕомтону Данилович. экраҥҥа. Данил Данилович бар да? Чэ, экраҥҥа болҕомтону күндү көрөөччүлэр. Данил Данилович, дорообо, иһиллэр да? Мындаҕаайыттан иһин добуоччу ыраах дойду биһиги бу аныгы олохпутугар өссө даҕаны ситиммит соччо улаханы сатана илик быһылаах да буоллар, оттон төһө кыахпытынан сайдан иһиигэ дьулуһуохтаахпыт буоллаҕа дии. Данил Данилович, биһини истэҕин доо? Данил Данилович, дорообо, иһиллэр да саҥарарбыт. Данил Данилович, микрофоҥҥун баһаалыста холбоо эрэ. Эн көстөҕүн биһиэхэ саҥан пока иһиллэ илик. Үтүө күннэн. Баһаста саҥаран. Үтүө күннэн, Данил Биһи Данилович. саҥабыт иһиллэр да, Данил Данилович? Микрофоҥҥун холбоо, Данил Данилович. Микрофоҥҥун. Эн саҥан иһиллибэт биһиэхэ. Микрофону баһаалыста холбоо. Микрофону холбуур холбуохха наада. Эрийэбит да. Иһиллэр доо. Иһиллибэт. Биһи саҥабыт иһиллибэт. Ээ, биһиэнэ иһиллэр, эн саҥан биһиэхэ иһиллибэт. Данил Данилович саҥараргыт иһиллибэт, микрофоҥҥутун холбуккут да баһаалыста. Дьэ кэллэ, дьэ кэллэ. Дьэ. Үтүө күннэн, Данил Данилович. Үтүө күннэн. Аха. Дьэ, оттон бастатан туран бу Чурапчы улууһун дьонун аатыттан эйигин уонна ба айылгы норуот айымньытын дьиэтин аатыттан эйигин уонна дьиэ кэргэҥҥин бука баргытын ыһыах күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ ыйытыктарга киириэҕиҥ. Дьиэ кэргэнинэн ыһыах күнүн хайдах көрсөҕүт, туох үгэстэри тутуһаҕыт диэн ыйытык биэрэбит. Үтүө күннэн Чурапчым дьоно-сэргэтэ тутан туран бука барыгытын бу үрүҥ ыһыаҕына бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан аҕалдьытлиирбин көҥүллээн. Уонна да биһиги сылын аайы ыһыаҕы эмиэ сиэри-туому тутуһан бэйэбит төрүт үгэспитин тутуһан таспытын астанан түһүлгэ көрсөр этибит. Быйыл буоллаҕына бу үөрүүбүт атыннык көрсөбүт инньэ гынан оттон төрүт аспытын астанаммыт дьэ бу ыһыаҕы диэбити көрүстүбүт. Дьиэҕитигэр сөп. Оттон бу бэс ыйын сүүрбэ биир күнэ, ыһыах күнэ, оттон түмүктэнэрэ билигин да ыраах. Онон дьэ тэрээһин элбэх буолуо, дьиэ да иһигэр буоллар, онон онтуойгут ситиһиилээхтик аастын диэн этэн тураммыт өссө бу хаһаайыстыба түбүгэр билэбит биһи Данил Данилович эн олус улахан бу оҕуруот аһын үүннэрэр хаһаайыстыбалааххын, онно кэргэҥҥин, оҕолоргун иин барыларын кытыннараҕын. Дьэ, бу түбүгэр дьиэ кэргэнинэн хайдах бары бииргэ сылдьан хайдах бу түбүккүтүн мүлүрүтэҕитий? Үлэҕитин, хамнаскытын? Үлэбит хамнаспыт оттон бу биһиги үлэбит ситиһиилээх түмүгэ бу дьиэ кэргэнинэн бары көмөлүбүт. Ол курдук үс оҕом, кэргэним, бииргэ төрөөбүттэрим, ийэлээх аҕам эмиэ барыттан ким тугу кыайарынан күүс-көмө буолаллар. Ол курдук бу кэнники былырыыҥҥыттан саҕалаан диэххэ сөп, олор улаатаннар үрдээҕин хаһаайыстыба көмөлөрө баһаам. Ол курдук биһиги оттон оҕолорбутун бу олоххо бэлэм буоллуннар диэммит үлэнэн иитэ сатыыбыт. Инньэ гынан моркуоп олордуута буоллун, сүбүөкүлэ олордуута буоллун, ким техникаҕа буоллун барытыгар да ким тугу сатыырынан түсүһэн иһэллэр. Уонна биһиги бэйэбит сатыырбытын эмиэ оҕолорбутугар үөрэтэ сатыыбыт. Сөп. Данил Данилович, оттон бу сиргэ кыдьык дьиҥнээх хаһаайыныы сыһыаннаах киһи быһыларын быһыытынан меценатскай көмөҥ туһунан кылгастык кэпсиигин да көрөөччүлэрбитигэр. Чачы бу быйыл буоллаҕына бу ыарыы турбутунан сибээстээн бу элбэх киһи үлэтэ суох хаалбытынан уонна оттон бу дьоммутугар эһиги эмиэ көмөлөһүөххэ диэммит дьиэ кэргэнинэн сүбэлэспиппит. Инньэ гынан ол сүбэлэһэн бараммыт дьэ бу эһиги бэйэбит продукциябытынан күүс-көмө буолуохайын диэн сүбэнэн ылынаммыт, улууска таххаммыт дьэ бу кэпсэтии ыытаммыт, бу кэпсэтии түмүгэр соҕотох аҕаларга көмөлөһүөххэ диэн буолбута. Инньэ гынан биһиги бэйэбит өттүбүттэн бу хортуосканан, моркуобунан көмөлөстүбүт. Сөп. Сөп, махтал Данил Данилович. Онтон күһүн, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн дьаарбаҥка буолар. Онтон этэҥҥэ буоллахпытына бу пандемиябыт аастаҕына дьаарбаҥкабыт эмиэ буолара буолуо. Онно дьэ хортуосканы, моркуобу, хүбүөкүлэни эмиэ кэлэн хото атыылыыр буоллаххыт дии. Ону билиэҕи дьэ олус диэн баҕарыллар. Онно түмүк тылгар тугу баҕарыахпыт этэ, Данил Данилович? Көрөөччүлэргэ баҕа санааҕын тириэрдэргэр уонна бу бүгүҥҥү үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлииргэр. Чэ бу Чурапчым дьонун-сэргэтин барыгытын эмиэ өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бука бары доруобай буолуҥ, сайыммыт уйгулаах быйаҥнаах буоллун. Оннуттан барыта этэҥҥэ барыгар баҕарабыт. Баһыыба эйиэхэ Данил Данилович. Махтал, эйиэхэ эмиэ барыта үчүгэй эрэ буоллун уоннаттан салгыы үтүмэн үлэни бу аҕыйах кэмнээх сайыммытын хас биирдии күнүн туһанан эниэхэ үлэҕэр тахсыылаах буоллун диэн этэбит. Уоннаттан WhatsApp биллэриилэрбит кэлэллэр ахай, WhatsApp эҕэрдэлэрбит онон дьэ ааҕан иһитиннэрэбин олох тохтоло суох. Чурапчы улууһун олохтоохторун, чуолаан Мындаҕаайыга олорор дьоммутун Сивцевтары үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Барыгытыгар уйгу быйаҥ олоҕу, дьолу, соргуну диэбиттэр. Күндү көрөөччүлэрбэр ханатыам этэ нүөмэрбит 894 104 0099. Эҕэрдэлэргитин ыытын, биһи манна ааҕыахпыт. Күн күбэй ийэбин Мария Семеновна Слепцованы, тапталлаах кэргэммин Михаил Копылову, кэрэ сибэкки кыргыттарбын Машаны, Софьяны дурда-хахха, уол оҕобун Сэмэнчиги ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Доруобай дьоллоох буолуун, таптыыбын Виктория Копылова бэйэтин эҕэрдэтин чугас дьонугар тириэрдибит. Салгыы баран иһэбит. Эҕэрдэ бөҕөтө кэлэр. Онтон өссө биирдэрэ улууһум олохтоохторун, төрүт төлөйүм дьонум сэргэтин, үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйэр үрдүк айыылартан алгыс ылар үрүҥ тунах ыһыах ыһар үтүө күммүт үүммүтүнэн уйгу быйаҥ тосхойдун, саргы дьаалы салалыннын, дом, дом, дом диэн алгыстарын тиэрдибиттэр Наталья Михайловна Төлөйтөн, эйиэхэ эмиэттэн бары үтүө эрэ буоллун диэн этэбит. Салгыы өссө биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриим. Үрүҥ үрдүк үрүҥ айыылара айах тутан айхаллыыр, самаан сайыны уруйдуур, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттүүр үрүҥ тунах ыһыахпытын ыһар кэммитигэр күн сирин көрбүт күҥҥүнэн биһиги кылааһынньыктар биир маанылаах кийииппитин далбар хотуммутун Светлана Степановна Аржакованы үбүлүөйдээх дьоро күҥҥүтүнэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун диэбиттэр. Эйиэхэ дьоһун олоххунан, үлүскэн үлэҕинэн, мааны майгыгынан, үтүө санааҕынан дьон-сэргэ ытыктабылын ылаҕын, аймах-уруу махталын истэҕин диэн баҕа санааларын эппиттэр. Эйиэхэ уонна дьиэ кэргэҥҥэр мэлдьи ил-эйэ эҥэрдэстин, куруук дьол-сорго эрэ тосхойдун, алгыс баһа сыаланнын диэн бу одноклассниктара бииргэ үөрэммиттэрэ эҕэрдэлээбиттэр. Светлана Степановна Ржакованы салгыы баран иһэбит, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Дьэрэ, бу сылга аан дойдуну биир гына түбүлээбит дьаҥ биир үтүө көстүүнү көҕүлээтэ. Ол курдук дьон үксэ дьиэ кэргэнинэн түмүстэ, төрөппүт тэрилтэҕэ үлэтигэр күнүн улахан аҥарын аныыр киэһэтин сылайан оҕону кытта алтыһыыга бириэмэтэ да, кыаҕа да тиийбэт курдук буолар этэ. Туох да диэбит иһин, ол өттүнэн көрдөххүнэ, билигин дьон барыта бииргэ биир дьиэҕэ олороллор. Ол олороннор түмүстүлэр. Аҕа, ийэ оҕоҕо маннык вниманиета ордук тиийимтиэ буолла. Ол курдук билигин биһиги студиябытыгар быһа сибээскэ Чурапчы улууһун аатыттан республикатааҕы элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн конкурстарыгар кыттыахтаах Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ тахсыахтара. Онно булааны биһиги биһиги үлэһиппит Иван Иванович Пушков тиийэн Андреевтар дьиэ кэргэттэригэр көрсө сылдьар эбит. Болҕомтону экраҥҥа. Иван Иванович түгэнинэн туһанан эйигин эмиэ ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Дорооболорун, Чурапчы улууһун олохтоохторун барыларын үрүҥ тунах ыһыаҕынан уонна мин бу бүгүн Куоҕалы түөлбэҕэ кэллим. Манна сүдээн тириэһинэй элбэх оҕолоох Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ бааллар, олороллор. Бу түөлбэҕэ онон буоллаҕына дьэ билигин кинилэри кытта билсиэхпит уоннаттан дьэ кэпсэтиэхпит диэххэ. Онон дьэ билигин бу көрөгү курдук Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ бука бары мустан олороллор. Наһаа үчүгэйдик дьэ үрүҥ тунах ыһыаҕы бэлиэтии бэлиэтии уонна бэйэлэрин дьэ бу сандалыларын тула кэлэн мустан олороллор. Көрөгө курдук. Ой, наһаа үчүгэйдик оҥостубуттар эбит дии. Букатын, букатын биһи күрэхпитигэр биһиги тэлгэһэбит түһүлгэтэ диэн күрэхпитигэр кыттарга олох бэлэм дьоннор олороллор эбит. Көрүн эрэ күндү көрөөччүлэр. Аха, онон дьэ дорооболорун ытыктабыллаах ыаллар, саха ыала, онон дьэ кэпсэтиибитин салгыаҕыҥ дьэ. Дьиэ кэргэнинэн ыһыах күнүн хайдах көрсөҕүтүй уонна саха ыалын сиэринэн туох үгэстээх үгэстэрдээххитин дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр, чурапчыгытыгар кэпсииргитигэр ыҥырабыт. Тапталлаах Чурапчым дьонугар-сэргэтигэр, Куоҕалы түөлбэм олохтоохторугар, чугас бэйэ аймахтарбытыгар, табаарыстарбытыгар улуу тунах ыһыах кэлбитинэн итити истиҥник эҕэрдэлиибит. Уруй айхал! Уруй айхал буоллун эмиэ эһиэхэ. Иван Иванович дьэ эһиэх олох калиткаҕытыттан саҕалаан киирдэ уонна оттон бу тэлгэһэҕит көрдөххө араас тутууларынан наһаа баай эбит дии. Уонна бэйэҕит бу наһаа үчүгэй таҥастары таннан олорор эбиккит. Көрөммүт олох биһиги Чурапчыбытыгар хубугурдук дьоннор олороллоруттан, оҕолорун маннык кэрэҕэ сырдыкка угуйалларыттан олус диэн үөрдүбүт уонна дьэ дьиэ хаһаайкатыгар тылы биэриэҕин эрэ. Бу тутууларгыт тустарынан, оҕолоргутун хайдах үлэҕэ сыһыараргыт туһунан игин биһиэхэ сэһэргээҥ. Биир буллааны сэттэ оҕолоох ыалбыт, икки кыстаахпыт, биэс уоллаахпыт. Биһи буллаҕына туох оҕолорбутун оттон үлэҕэ ким хайдах баһатыырынан барытыгар сыһыара сатыыбыт. Ким сатаабат диэн суох, барытын хайыыбыт, үөрэтэбит, дьарыктыыбыт. Тэҥҥэ аҕаларын кытта оттоһоллор, сир астыһабыт, сиэри-туому тутуһарга үөрэтэбит. Саха тугун диэн барытын тутуһа сатыыбыт. Алка, балыктааһыҥҥа эйэн барытыгар үөрэтэр. Сөп. Туох билэн, барытынан үөрэтэр. Наһаа үчүгэй эбит. Бу таҥаскыт иһин туһунан кэпсииргит эбитэ буоллар. Бары биир таҥастаах эбиккит дии. Арааһа конкурска да тикпиккит. Бу аһа быйыл биһиги Федора Самсоновна конкурска кыттаҕат диэн этэн бу сахалыы барытыгар сахалыы буохха бу истиилинэн туох сахалыы таҥас тиктэрдибит конкурска кыттаарыбыт. Бэйэм бэйэм эмиэ тикпитим. Кытта сылдьабыт, бэлэмнэнэ сылдьабыт, оҥосто сылдьабыт диэн курдук. Сөп, дьэ маладьыастар олус үчүгэйдик бэлэмнэммит. Төрөттүбүт диэн көмүскээтибит, ол конкурсунан республиканскай, онон республика айыттан ити туох онно элбэх многодетнай киистэлэр быһалаах, онно биһи биһи Чурапчы аатын үһүөн биэримээри билэ Дьэ, аха. Ити күрэххит балаһыанньатын туһунан кыратык сырдатыҥ эрэ. Онно дьэ туох ирдэбиллэр бааллар эбитий? Аһо кулана тэлгэһэ тэлгэһэ тугара Тэлгэһэҕитин көрөллөр. Аха, дьиэ уот туһунан. Аха. Уонна улаҕана туох ас ас астааһына бар. Сахалы ас астааһына сахалыы таҥас туга бар. Уонна туох этэй? Творчество бар. Аха. Ким туох дьоҕурдааҕын, ким тугу оҥороруй диэҥҥэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Творческай күрэхтээх. Творческай күрэхтээх Палладий конкурскут. Ол ол күрэххэ пыллаҕына заочнай форманан ааһар булаада видеосъемка. Видеосъемканан да буолуон сөп, хаартысканан да буолуон сөп, пока Заочный была, не? Заочная, заочно барда Сөп. Чэрэ, Иван Иванович, биһи эһи тэлгэһэҕитин көрүөхпүтүн олус баҕарабыт ээ. Биһиги Чурапчыбытыгар саха ыала хайдах дьаһанан, хайдах тэринэн олорорун көрдөрүөххүтүн олус баҕарабыт. Онон Иван Иванович көмөтүнэн ону бука баһаалыста көрүөххэ эрэ уонна бэйэҕит кэпсииргит буоллар олох дьиҥнээх ситэри буолуо этэ. Аха, дьэрэ доҕоттор, отон бастакы түһүмэхпит саҕаланар диир буоллахпыт дьыбыт заочный конкурска. Манна буоллаҕына дьэ бу дьиэ хаһаайыттара хүдээши манна дьэ бу локация бөҕөтүн оҥорбута буолсанан бу манна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн олороро олох тута харахха биллэр ол курдук теплицэлэриттэн хаҕылыахха инчаһаамай интириэһинэй онно баар диэххэ Көрүөҕүн, теплицэбит буоллаҕына, биһиэнэ оттон таамээлэ үрүҥүнэн көрөн турар буоллаҕына, дьэ бу уонна көрүгү курдук олох цветной красканан дьэ үһүдэ үчүгэй бу киэргэтиллибит смешариктар диэн туох диэн мультик геройдара барыта бааллар. Бочкалары кытары көрүгү курдук бу бочкалара смайликтар. Аха, сеп аны туран буоллаҕына дьэ бу манна кэллэххэ отон дьиэ кэргэнинэн сынньанар зона диэн буолар буоллаҕа дьэбит хачыал бу дьэ отон көрдөххө оҥос көрдөххө борустуой баҕайы ол гынан баран дьэ манна олорон хас да киһи олорон оҕо хачыаллыан сөп сынньаныан сөп уонна көрөгү курдук бу сибэккилэрэ барыта Тухтары бу. Туртастар, туртастарга. Уонна дьэ бу үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсөөрү Бу Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ дьэ бэйэлэрэ манаһа үчүгэй манна бу фотозона оҥорбуттар. Балаҕан балаҕан иһэ аал луук мастаах көрөргө курдук аал луук маһы туруорбуттар. Ол курдук дьэ бу үрүҥ тунах ыһыаҕа Сөп-сөп Истэбин аха. Оттон биһиги күрэхпитигэр мин тэлгэһэм түһүлгэтэ диэҥҥэ кыттарга олох бэлэм эбиттэр дии. Бэлэмнэр аха, бэлэмнэр. Олох 100% олох кыайыбыт. Чурапчылар кыайыахтаахпыт. Наһаа үчүгэй эбит. Өссө бу өссө бу оҕолорго аналлаах зона баар бу олох интириэһинэ манныгыттан этэргэ дылы киһи уһуйааннарга эрэ көрөр. Бу көрөргө курдук бу сибэкки иһититтэн саҕалаан детскай бу оонньуур горка, гамак бу барыта бу наһаа үчүгэй зона. Оттон этэргэ дылы хаһаайынтар хайдахтара бу манна тута харахха көстөр. Үдэх наһаа киэҥэ уох тэлгэһэҕэ бу барыта үрдээх үчүгэйдик дьэ расчеттанан барыта үрдээх үчүгэйдик быһыллан тутуллубут киһи ханна даҕаны тиийэн иҥнибэт диэххэ этэргэ дылы ол хаһаайын гарааһа уонна уолаттар техникалара дьэ ол билисибиэт бөҕөтө онно дьэ кырыы кырыытынан кырылаан тураллар диэххэ тыраахтара тротуардаах эбиттэр да ити мээнэ бадараанынан киирбэккэ калиткаттан саҕалаан дьиэҕэ дылы дьэ олус үчүгэйдик онтон мантан иҥнибэккэ хааман тиийэр эбиппин дии көрүн наһан тириэһинэй эбит бу тротуардаах дьиэ иһигэр олбуор иһэр тротуардаах оҥорбуттар эбит. Оттон этэргэ дылы кырдьык почти что ол күрүө күрүө калиткатыттан атаххын устан да киириэххин сөп диэбит курдук буолан тахсар. Чэ, күндү көрөөччүлэр. Андреевтар кэргэттэрэ олороллор, Куоҕалы түөлбэтигэр уоннаттан дьэ кинилэргэ улахан махтал. Бүгүн биһиги кэлэн бу манна ыҥыраан ыалдьыттаан харахпытын арыйдыбыт уоннаттан кинилэргэ эмиэ улахан ситиһиини баҕарабыт. Хайаатар даҕаны чурапчыларын республикаҕа бу элбэх конкурстарга дьэ кыайыахтара диэн Андреевтарга саха ыалларыгар кыайыыны баҕарыаҕын. Оннук дьэ баҕа санааҕытын этин эрэ тыалбыт мэһэйдиир да буоллар баҕа санааҕытын Чурапчыга Иһичэ киириэххэ иһичэ киириэххэ онно тыала суохха тыала суох сиргэ Дьэ беседкаҕа киирэн олорон эрэн дьэ Бүгүҥҥү күнүнэн Чурапчыгыт улууһун дьонун, Саха да сирин олохтоохторун бука барыларын эҕэрдэлииргитигэр көрдөһөбүт. Бары көрө олороллор. Биһиги YouTube каналбытынан уонна Айылга аккаунугар. Сахабыт сирин дьонун барытын эмиэ туран эҕэрдэлии буолахпыт дии. Уонна түөлбэбит олохтоохторун бу көмөлөспүттэринэн эмиэ эҕэрдэлиибит. Чурапчыбыт дьонун-сэргэтин, аймахтарбытын барыларын эҕэрдэлиибит. Чугас табаарыстарбытын эмиэ. Улуу тунах ыһыаҕынан Уруй айхал! Уруй айхал! Айхал буоллун эһиэхэ эмиэ элбэх оҕолоох ыалларга Андреевтарга. Бу күрэхпитигэр оттон биһиги чурапчылар кыайарбыт буолуо диэн эрэллээх эһиэхэ кыайыыны баҕарыаҕыҥ. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан! Дьэ, уонна WhatsApp эҕэрдэлэрбит буоларын курдук көтөн кэлэ тураллар. Чурапчы улууһун дьонун-сэргэтин улуустааҕы ыччат координационнай сэбиэтин аатыттан үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Уйгулаах олоҕу, чэгиэн доруобуйаны, үгүс элбэх үөрүүнү, ситиһиини, кыайыыны баҕарабыт. Уруй, айхал буолуохтун диэн биһиги ыччаттарбыт ааттарыттан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Салгыы эҕэрдэлэри ааҕабын. Ол курдук үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэ Хоптоҕо нэһилиэгэр олорор истиҥник саныыр, тапталлаах ийэбитин Анастасия Николаевнаны, аҕабытын Николай Николаевич Посельскайдары, Оҕобутун Айсиэны бүгүҥҥү үрүҥ тунах ыһыаҕынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Ыалдьар диэни билимэҥ, санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт тобулуннун, куруутун биһиэхэ сүбэ-ама, күүс-көмө буоларгытыгар ис сүрэхпититтэн махтанабыт, таптыыбыт. Эҕэрдэни кытта Чурапчыттан оҕолоргут Макаровтар, Дьокуускай куораттан кыра кыыскыт Настя диэн суруйаллар. Өссө даҕаны эҕэрдэлэр олус элбэхтэр, ону барытын наһаа оччо ааҕар бириэмэбит кырыымчык буолан хаалла быһылаах да буоллар син биир Өссө биир эҕэрдэни ааҕабын. Самаан сайын бастыҥ бырааһынньыгынан Болтоҥобут дьонун сэргэтин, чуолаан ийэбитин Анастасия Васильевнаны, эдьиийбитин Мария Егоровнаны, аймахтарбытын Павлуцкайдары, ыалларбытын Ефремовтары, Картузовтары, Ольга Никитичнаны, Сылаҥҥа олорор аймахтарбытын Трофимовтары үрүҥ тунал ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Түгэнинэн туһанан үрүн халааттаах аанньалларбытын бүгүҥҥү профессиональнай бырааһынньыкытынан саҥаспытын Ульяна Дмитриевнаны, балтыбытын Юлия Ивановнаны эҕэрдэлиибит. Бары олоххут этэҥҥэ буоллун, доруобуйа, дьол, ситиһии эрэҥэрдэстин, Чурапчыттар, Поповтар дьиэ кэргэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ытык мааны Чурапчыбыт дьонугар күндү доҕоттор, биһиги эфирбит бүтэрэ чугаһаата. Онон Чурапчыбыт дьонугар аҕыс үйэ тухары алла турар алгыһан аатахпыт, тоҕус үйэ тухары торолуйа турар тускуну туһаайдахпыт буоллун. Айылҕаҕыт биэрбитин курдук буолун, айыыларгыт эппиттэрин курдук буолун. Аан дойду алгыһын ылыҥ, орто дойду уйгутун сомсуҥ. Айыы өттүгүт хамсаатын, үтүө өттүгүт үрдээтин. Салгыы мас мадьыныларын күн күрэҕин быһа биэриитин сэргиргитиэр ыҥырабыт, кыттааччыларга туһаайабыт, күүстээҕи күүстээх сабырыйдын, сымсаны сымса баһайдын, сүһүөх хамсаатын сүргэх сүмэйдин, өрөгөй үрдээтин саргы салалыннын. Ким күүстээх ол кыйдын диэн баҕаран туран бу биэриибит кэнниттэн мас тардыһыыны көрөөрүн. Мас тардыһааччылар, мадьынылар бэлэмнэниилэрэ үгүс элбэх буолуо. Онон дьэ билигин ыһыах күнүнэн эһиэхэ бэйэтин музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр ылбаҕай ырыаһыт Варвара Орлова. Күндү доҕоттор, биһиги манан биэриибитин түмүктүүбүт. Ол да буоллар мин тэлгэһэм түһүлгэтэ Инстаграм күрэхпит бүгүн күнү быһа буолуоҕа. Айылгы аккаунун бэлиэтээн тураҥҥыт, этиллибит хэштегтары суруйан тураҥҥыт бэйэҕит хаартыскаларгытын ыытаарыҥ. Конкурспут бириистээх. Ол бириистэр олус үчүгэйдэр. Бастакы миэстэҕэ 5 тыһыынча, иккис миэстэҕэ 3 тыһыынча уонна үһүс миэстэҕэ 2 тыһыынча. Бука бары хаартыскалары кэтэһэбит. Билиҥҥи туругунан пока киирэ иликтэр да буоллар күн уһун, онон эһигини ыксаппаппыт. Дьэ, бу кэнниттэн эһиги сандалыгытын, эһиги түһүлгэҕитин, тиэргэҥҥитин хаартыскалаан биһиэхэ ыытыаххыт диэн эрэллээхпит. Күндү доҕоттор, бука баргытыгар бу үрүҥ тунах ыһыах үрүҥ тунаҕынан ыстын уоннаттан алгыс баһа сыаланнын диэн этэн туран күнүскү биэриини түмүктүүбүт. Салгыы мадьынылары көрүөххүт. 2 чаастан мадьынылар күрэхтэрин көрүөххүт уоннаттан биһиги YouTube каналбытыгар Айылгы Чурапча каналга сурутуҥ өссө да элбэх биэриилэри, спектакльлары, кэнсиэрдэри, араас выставкалары көрүөххүт олус интэриэһинэй подписка буолуоҕа онон дьэ YouTubeка суруттараргытыгар ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри.